Ok, guys. Pues llegamos de chambear y mucho ruido en el power steering. Estamos mirando que mucha liqueadera. Y pues no, se oye como una olla frijolera, ¿vale? Es como que estamos cociendo frijoles, ¿vale? Ahí nomás para que escuchen. Un mecánico o algo que me diga qué debo hacer. Pues aquí estamos. Vamos a empezarlo, ¿vale? Nomás para que escuchen. Es mi carrito de trabajo. ¿Lo pueden escuchar? Ahí está una pelea. Ahí está liqueando por aquí al líder. Ok, vamos a ver. Va a ser el sensor o algo, no sé. Ya se cocieron los frijoles, vales. Ya también cociditos. Bueno, pues ahí estamos. No nos vamos y ya casi. Pues ahorita estuve mirando que esta polea. Pues mira que bailaba, como que andaba ya en su baile. Y hasta allá adentro. No sé si pueden mirar, guys. Pero ya miré otra cosita media. A ver si ahí lo pueden mirar. A ver. Acércate vos. Esa es. Sí se puede mirar que no está donde tiene que ir. A ver. No, ni se mira. ¿Para qué le hago Pero ahorita, sí, de aquí, aquella que está allá, no está bien en su lugar. Que es la de power steering. Está fuera de su lugar. Pero quiero cambiarla. Pero quiero chequear también este de aquí, esta cosa que no sé qué sea. Y está casi pegando con esta de aquí. Sí, casi está pegando. Bueno, ahorita lo que voy a hacer es que voy a echar líquido aquí para ver si por aquí algo está tirando. Esta se mira que está seca. Pero esta es la de, no sé si es la low o la high. Pero se mira aquí luego que
todo está lleno de aceite aquí. Ahorita lo que voy a hacer es que pues ya tardecito, vales. Le voy a echar un poquito de desengrasante. Y pues ya previamente ya ahí estoy. Ya puse ahí un cartón, si lo miran. Para mañana que esté listo, vale. Vamos a echarle allí todo eso. A ver dónde es donde está tirando aceite. Pero es por aquí cerquitas. Vamos a dejar esto esta noche y mañana vamos a ver cuál es el meollo del asunto, vale. Ya saben, ahorita nomás voy a mirar que el cartón esté bien donde debe de estar. Yo creo por ahí. Escucharon la olla de frijoles, vales. Y escuché, pero no le hice caso y ahora que llegué, pues ya escuché más fuerte, vales. Ojalá sea esta manguera de aquí o algo, sino para cambiar la pompa del power steering, o va a ser uno y la mitad del otro, vales. Hay que quitar muchas cosas, de aquí, allá, acullá, y no hay espacio y todo. Pero aquí andamos, vales. Pueden mirar cómo está mi carrito. Bien malito. Pero quiero mirar la liqueadera. Ahí va a ser el mío, you guys. Ay, cabrón. Está fuerte este pinche líquido. Huele como amonio o algo así. Pero ahí está no sabemos, vale. Pero es 16 válvulas y un chofer y un passing. No, pero vamos a ver, guys. No sé si por aquí quise mirar algo que está. No sabemos, pero es lo que quiero buscar. A ver qué show, porque sí, miren. Tiradero de aceite. Y no quiero pensar que sea sí, se mira todo seco por allá y por acá, vales. Esta va a ser la de la bronca. Ya le eché su líquido, pero maybe tengo que limpiar todo eso para que ya no creen mi camisita, vales. Bueno, ni modo, tengo que cambiar también. Pues ahí estamos, guys. Vamos a ver qué es lo que le duele a este muñeco. Y pues mañana ya miramos a ver qué show. Porque sí, ya se está metiendo el sol y no tengo luces, vale. No, pues ahí estamos. Mañana vamos a ver qué
qué le encontramos esta cosa? Quizás una pipa que está liqueando y pues si entra aire o algo, pues hace vacío, hace ruido. Pero no sabemos. Pero ahí estamos, guys. No se vayan, pues denle like, vale. Ahí andamos. Se va a ir para arriba. Saludos a todos los gallos de pelea que tengo. Y pues vámonos. Ahí estamos. Muchas gracias. Adiós. Y no sean langosos, vales. Ok. Bye. Chao, bye.